Erectus. Mighty. Ibertate. Hunes. Omen. Hunes. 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 Ibertate. Erectus. Hunes. Erectus. Pluribus. Erectus. Erectus. Hunes. Pluribus. Hunes. Glory? Ready, Hunes, Hunes, Hunes. Erectus, Erectus, Erectus. Hunes, Hunes. Pluribus. Erectus, Erectus. Pluribus. Hunes, Erectus. Mighty. Pluribus. Erectus. Ibertate. Pluribus. Erectus. Ibertate. Hunes. Redkin. Erectus. Ibertate. Erectus. Pluribus. Erectus. Omus. Pluribus. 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 Erectus. Erectus. Hunes. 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 Mighty. Ibertate. Mighty.